Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ricky adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Carmelito kan Ofelia Asuncion, Christian, Queens iti Kabatuan Isabela, Lilia Mendoza ti Hong Kong, from Jeremy Asuncion ti Central Europe. Shout out kada Jasmine Rivera, Sweet Sally Burgos, Josephine Jose, Homer Alamo, kan Virgilio Salem. Elsa Mary Ann Matusalem ti Dubai, kan aming nga OFW ti Dubai, from Nelia ti Dubai. Happy birthday kanibakat ko, from Renny Bibat. Marcos Select Family, The Melody, Eva Select, kan Judith Saison ti Cervantes, Ilocos Sur, from Joy ti Palawan. Maymay Libunaw ti Santa Luciana, Kawayan City, Manang Naneth ti Norway, from Tet. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andes, ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion, ti Kuwait. Palangdaw, Takiling Leyang Family, kan Francis Palangdaw, from Lin Leyang. Rumbawa ang Batali Family, Datatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Shout out pa kada Glenda Balog, Dayan K. Rolyoda, Sylvester Matbagan, Villavelli Sabado, ken Cory Dawag. Raimundo Hombrebueno ken Maricel, from Crisame Hombrebueno. Happy birthday kada Chanel Pedronan ken King Humphrey Layugan, from
Pix Pedronan. Shout out kada Masilo Padilla, Josephine Dangan, Geraldine Larocco, Arlene Palentino, Romnick de la Cruz, kan Heidi Danica Mayumis. Shout out pa kani John Paul Obilas from Shamie Rose, Ayon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ricky. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti naayat amang tartarabay iti programa yu. May saak kadagiti ribo-ribo amang supsuporta kada kayo manang. Nang runa no ti maipatangatang kat dagitay pakasaritaan mainaig kadagiti manangalilaw. Kinapudno na dakkel atulong para kadagiti kaskanyak amay sa itan ama ko na ay uniform personnel ti panangted biagyo kadagiti pakasaritaan nga adda pa kainaigan na kadagiti nadakamat ko a pakasaritaan. Ilingad na klaengan itinagan a Ricky. Makaisam ka siguro manang taimbagak amay sa akon ay uniform personnel. Ngam nagpailingad ak pala ang itinagan ken jakmeten inlanad ti address ko. Mamati ak a maawatam latan no apay. Kadarato manggagak ti pakasaritaan mainaig iti insurhensya ken dadumapay a kapada nga istorya maipalagip kanyak tinagbalin a padas ko. Taga-probinsya ak ti Kailukwan manang ngam nagturpusak iti kolehyo iti syudad ti Baguio. May saak a let passer manang. Numariro kayo kadagiti ibagbagak, palubusan dakman nga rod amang isalaysay iti amin, ket irugik idi kasangsangpet ko iti syudad ti Salang. Adda ak idi iti umuna atukad ti kolehyo para iti kurso akina maestro. Kasla makapadanag mo ta kolehiyo. Damok ti dumapaw dito syudad ti Salang. Tapno agadalak dito eh. Napalalo ti panagtibayok. Kaslapay kit din kaya't kung tagbabawi nga agadal iti kina maestro dito Baguio. Sana mabalin. Diyak isuko tarapap ko. Kabailak da ito eh. Gagangay lang da ito amarikiriknak tagdadamo akit nga rod. Nga mamati ka may ruwamak tumot laang. Agtignayak kit din. Sa pulok ti classroom ko para ito muna subject ko. Sana rumbang agpailuyo sa kiti panagkabak-kabak. Awan tinasaya ta pagbanagak, nagpaabak akit din iti nervyos ko. Sigurado nga awan ti magteng ko anasaya at iti biyag ko, no sa anak nga agpursigi. Baglakit din ta napunas ti panagtibayok. Kalpasan to umuna atalo a subject ko. Nawaya pa iti oras ko sakbay ti sumaron na klasik. Dituyak pa lang kantin nga gistambay. Jak pa'y kabisado da ito nga universidad. Jak pa'y lang mo no sa dino tayan ti library. Taoray jaya kumapay. Kawarbaro ka dito eh? Ha? Siyak? Wan, sika. Awan mati kadwam nga iso ko mati ka sa sarita, kasaan ka di? Wan matkit di ah. Hey, pasensyakan ha. Sa anak laan na irwam. No kasta, talaga kabarbaro ka dito yung universidad? Wan. Mabalin ti makilami saan ken ka? Wan ah, day talaga yam. Awan ti parikot. Agyaman na ka. Siyak gayam ni Julius. Siyakmat ni Ricky. Manong Julius. Inawagan ako ni iti Manong. Kaya tasawan day ta, aggayam tan, Ricky.
Una, magustuak da ita. Nang runa kat awan pa iti makuna kasinungid ko dito pagadalan. Agayim tan, Manong Julius. Kabisadong gayam amin ng asulit yung syudad, Manong Julius. Naku namon, nabayagak kami nandito'y. Amin a lugar dito'y syudad, amukon. Kas napanek na kamat, na ganun tinangi pasyarakin ka. Huwag nga rod, Manong. Adu pa iti santa ana pasyar a lugar dito'y syudad, Ricky. Kasta ka di? Wan, isuan na sayat mo tasyakti na kasinigad mo. Huwag nga rod, Manong. Amumot tanti, naggapo iti probinsya kas kanyak. Agdadamo akpay lang dito syudad. Iso talaga nga awan ti amok apapanak ko man, no di ka na maam mo. Di ka agdanag, tasyakti makaamukan ka kunakmat. Tinasayat kit di, kumapang ka iti grupo mi ijay universidad. Ha? Adda grupo yo? Adda ah. Kat masigurado nga ado ti makasinigid mo. Iti kanito ako mapang ka kada kami. Kwa, Manong. Sanak pa asigurado no kumapangak. Saan ka matkit di apilpilitan? Ngam awisan ka adomar ay ti tarip nung mi. Dumngag kalaong kadagati topiko mi. Ag-obserbar ka. Ha? Amok na sirib ka, Ricky. Madlaw ko dayta. Kasi tinakon, saan ka apilitan ako mapang kada kami. Ngam awisan ka dumngag iti tarip nung mi. Tapno mawaknitan ti panunot mo, kadagiti pudbud no ang mapaspasamak iti komunidad. Agdamot punto ti pagsarsaritaan ti grupo da Manong Julius. Talaga ngamin adag iti marigrigat ni estudyante ti nakakaasi. Gapo iti panagnato man ti matrikula. Dagiti padak ang marigrigat ti apektado. Napintas ti ilablaban ti grupo da. Madlaw ata simpatsyada kat ada ka dagiti marigrigat. Ti puso da kat ada iti bundag dagiti nakakaasi nga umili. Isaksakit da dagiti babasit kan dagiti marigrigat. Napintas ti panggap da. Ngumrumbang nga ta nga idalan da iti panagprotesta ti amin. Panagkunak at saan arumbang nga agprotestada. Kas lang amin sa balin ti turungan ti amin. No idalan dakit din iti protesta ti arungain da. Di marayak iti panagtatarip nung ti grupo da Manong Julius manang Emmy, ngamdim nga gaklaan kadagiti saritaan da. Magustuak ti panggap da apanang babalaw iti panagnato ti matrikula, agsipod ta agpaisumat ngamin nga adu ti apektado nang runa dagiti kaskanyak a marigrigat. Iti kaldawan ti panagprotestada, adu nga estudyante tinaawis da adumaray kan makikaykay sa kadakwada nga isu ti makagapo no apay asaanan a natuloy ti klase mi iti daydi a kanito. Aklonek adinayaw ko ti kinaturad ni Manong Julius. Isu ngamin tinagbalin as speaker iti kaaldawan ti panagprotestada. Kan naamuak pay nga isugayam akanayon ti mangidadaulo kadagiti kakasjay nga aktibidad ti grupo da iti pagad-adalan mi nga universidad. Kan uray kadagiti tignay protesta iti ruwar ti universidad.
Adapay na minsan anaranaak ni Manong Julius, amang idadaulo iti tignay protesta iti sentro ti syudad, kadwana dagiti estudyante, manipod iti nagduduma nga universidad iti syudad. Karayon latang awisan nak adumaray iti panagtatarip nung da, ngaman mano asumurutak, tatalaga ngamin ati panagadal ko, ti prioridad ko. Sapsapulan na ka ni Julius, Ricky. Ha? Apay ka no? Manmano ka kano nga may na nasumurot kan kwa na, no adatarip nung ti grupo. Ha? Likliklikan na kami ka din? Ni? Saan nga iti kasta Venus? Jack la kahit ti masinga iti panagadal ko. Ikagkagumak ngamin na mamintinir ti gradok tapno kanayin lata adins listerak. Kasta ka di? When Venus, dakkel ngamin ti maitulong kanyak ti maikiskis sa iti matrikulak, nagtali na edak adins lister. Isa pasensya kayon, no saan nakakanayin ang makadaray iti panagtatarip nung yo. Si Kanto latang arudan ti mangibaga ka ni Julius. Sana kasigurado nagkita kami ita. Ado ngamin tinaskan nga ring Pasko. Kasaya atan no ikam iti gondaway ti panagkitayo ka ni Julius. May mayatmat lang amin, no si ka mismo ti mangipalawag kan kwa na, no apaya saan ka na masansa na makadaray iti tarip nung me. Mala, di kagdanag Venus. No adawayak, ikagumak ti makisinarak kan kwa na. Pagkarupok nga rin no ad naramid ko amadikan ka, Ricky. Ni? Manong Julius? Anya kumangay mo ti madian na aramid mo kanyak? Apay nga rin adikan dumardar ay ititarip nung ti grupo mi. Pasensya kan Manong. Kaya't ko ngamin tag-concentrate iti panagadal ko. Masapol nga agtali na idak adins lister. Tapno adalat ta discount ti matrikulak. Sa bagay, maawatan ka matkit di. Ngam amangan nung mapatganak iti pangawisakan ka. Ha? Sa dino ay Manong? Disyembre kaminan. Tunggal bulan ti Disyembre, mangangay iti exposure ti grupo mi. Itaatawan, ijay kalinggat ti pakaangayan na. Maianunsyon to amin ijay ti balikog nga aramid ti gobyerno. Ha? May lawlawag to, no kasano ti kinabukatot dagiti agtakam. No apay amarigatan ang makastrak iti trabaho dagiti maikari. Gaputa awan ti connection da. Manong Julius? Sigurado ang magusam dayjay nga aktibidad. Nang runa kat ado ti ma'am-ammom. Pasig nga agtutubo. Isu asigurado nga ag-enjoy ka no makasurot ka. Saan to lakit di amasin nga ti panagadal mo. Tasembrek to matan dayjay. Ay, saan ko mga agsaksakit tinaka mo kanyak Manong? Kaya't ka man napatgan? Saan mat mabalin? Anya? Nga maapay? Inton bakasyon ngamin. Masapol nga agawid ako di probinsya tapno matulungak dagiti datakkel ko iti taltalon. Kasta ngamin ti saritaan mi. Kasta ka di? Uwan Manong. Iso nga itapay lang. Kidkid daw kung ti pan nakawat mo. Pasensyakan talaga. Anya nga rod ngay. Sana bale. Addan to pa'y inton bulan ti Abril. Barang nung makasurot kanton iti maangay nga exposure. Naimbagtadakan anak kao. Bakasyon nga minang tatang. Amoy matan, dandan ti Paskwa. Kumusta ti panagadal mo ngay baraw? Nasaya at matatang. Napagtalinaad ko tinangangato agradok. Isa consistent din listerak.
Nasaya at nga rodno kastari kay. Amumutan, makamkamtod tayaw. Saan da ka kabailan a pagadalan, no ti pang namnamaan tayo laeng, kat ti matmatgadan mi iti inam iti talaw. Maawatak day tatatang. Ni nanang ay, ayan na. Ay na, napanakilaba anak ka. Amumutan day inam, aramidan na ti amin tapno makatagad, kat matulungan na ka mangisakad iti pamilya tayo. Tatang, saan abalay anak, mamati akadandanin sumangput dayjay. Nasayat mo't no kasta tatang, mailiwak mo't ngaminan kaninanang. Ay na, nakaragragsakak. Tama ka din na tayo itanga umadanin ti Pasko ti anak talakay. Oray siyak abakait, kat kang runaan apakaragsakak. Iso ti panagtalinaad na adins lister kabayatan ti panagadal na. May sapay day talakay. Saan lasi ka ti maragsakan iti day taabanag. Nakarkaro akpay. Makitak nga men ti kinasaot na nga agadal. Talaga kayat na matunoy ti arapaap na. Bakit? Kat mamati ak amatunoy na ti arapaap na. Mamati ak nga agbaligi ni Ricky nga anak ta. Oray siyak. Datayo nga min a pamilya na ti inspirasyon na. Iso na saot nga agadal. Ay, Apa nagsinay kay ti naunag bakit? maladingitan aklaeng. Nga main, dandani awan maitulong taken ko na no maipapanan iti pinansyal abanag. Bakit? Ngam ti pangidayawak unay iti anak ta. Di na ta obligaan apulos amang suportaken kwa na iti pinansyal. Talaga nga ikagkagumaan na ti agtalinaad adins lister. Day tati makagapaw no apay nga ipampanakil ko unay ni Ricky nga anak ta. Bakit? Ay saan lasi kalakay. Nakarkaro pa ikanyak nga inana. Tunggal adagdamag kanyak maipapankan ni Ricky. Kanayo na si papanakelak amang istorya kadakwada. Iti kinatulnog na nga anak. Natulnog, nasaot ka nagagait. Kang runaan na, at dabuteng na iti na marswa. Iso amamati ak nga agbaligi ni Ricky nga anak ta. Ingka gumaak nga rod nga ingaed ti panagadal ko manang Emmy. Tatalaga akayat ko amaragpat ti arapaap ko, kan maiyaon iti kinarigat ti pamilyak. Iti panagsublik iti universidad, saan kamin ang nagkita pa'y ni Manong Julius. Kastameten dagiti nagdinamag asimurot kadagiti naangay nga exposure. Impagarup ko idi no nagturpusdan, iso nga awandan ijay universidad. Nang runa pa'y kat inauna kanyak ni Manong Julius. Naputod mat idin anamin pinsan ti komunikasyon mi. Kat jak matan kimapang pa'y iti grupo da. No di kat ad-ada pa'y nga inikak importansya ti panagadal ko. Iti tulong ti Diyos, nakaturpusak iti kolehyo manang. Nakapasaak pa'y iti let, kat nagbalinak a rehistrado a maestro. Tirigat na,
Uray kompleto ak iti credentials, jak nakastrek iti trabaho. Idin analagip ko dagiti nasao kanyak ni Manong Julius. May lawlawag to, nakasunod ti kinabukatot dagiti agtakam. No apay amarigatan ang makastrak iti trabaho dagiti maikari. Gaputa awan ti connection da. Kas lamang mangag ko dagiti sa narita iti ni Manong Julius. Itala maawatak ti amin, napay ngayon baga na ti kasjay. Ket kaslada kinapudno na. Mapaspasarak itan ti amin. Oray no kompleto ak iti credentials. Diyak makastrak iti trabaho. Dahiti lakid din ti ibagbaga iti ni Manong Julius. Oray kasanupay kalaing ti tao. Nawan mo ti connection na. Sana basta makastrak iti trabaho. Ngam sana ka pa iluyos iti mapaspasamak. Sana rumba nga mapukawan na kiti namnama. Naikagumak ti nagturpos iti kinamaestro. Kan pimasaak iti let. Babaen iti nadalo sa pamuspusan. Karit wano panubok laang ti amin na mapaspasarak ita. Kat masapol nga agbalinak na natibkar. Diyak pa iluyos iti mapaspasamak. Tinasayaat. Maturog akon. Adalo man ti rabi. Masapaak pa inton bigat. Takasin narak ko ti gayem ko ang mga awis kanyak asumrek iti PNP. Ribwar ni Ricky, lakay. Wain, agsarak da ka no iti gayem na mga awis kan kwa na asumrek iti PNP. Anya, nay, apay nga agpulis ni Ricky, kat may samotan a rehistrado a manursuraw, agsipod tapi masamot iti eksaminasyon. Nalabay tagaputa marigata na makastrak iti trabaho. Isu kayat na apadasan tigasat na iti PNP. Ang delikado ti agbalin apulay saan ka day? Bakit? Amang anoan niya ti mapasamak iti anak ta. Bakit agtalagtakan ni Ricky? Mamati ak nga muna ti araramidin na. Isa pang nga asem, di ka agdanag. Agtalagta iti anak ta. Kumusta nga iti panag-apply mo iti kinapulis, anak? Tatan, napagasatan kami iti gayem ka na awat. Mangrugi kami nag-training. Kasta ka day. Ay, Ricky, sigurado ka kaday, kabailam anak ko. Apay kit dinasan, tatang. Jak sirgan day to, ino jak kabailan. Ay, madanagan nga binjay inam. Ha? Saan mailibak anapagad ti agbalin apan nakabagiti lintag, Ricky? Day tati pagdandanagan ni Nanang Mao. Tatang, awan tinaki sa mapasamak kanyak. Awan nga rin tinas ka na pagdanagan ni Nanang. Anak ko. Basta saya tag-training. Iti kasta, agbalinak anaan-anay a pulis.
Tatang, nanang, may sa akon anay-apan na kabagitilintag. Ay, nakablaawan ka, anak ko. Maragsakan kami para kan kari kay. Kinabaalam ti pa nagsanay mo iti kinapolis. Kat ita naan-anay kan apolis, anak ko. Ipampanakil na ka, anak. Agyamanak nanang, tatang. Kat ikarik, itataddan na talgad at trabaho. Mangrugin ti pa nagbaliw ti biyag tayo. Anak, Agam agan-anad ka kumari kay Saan asin-sinan ti agbalin apules? Napagkaday ta a propesyon. wan nga rod, anak. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Didak pagdanagan nanang, tatang. Kanain nga ganadak. Jak itulok nga dadaka sa mapasama kanyak. Ngamin, jak kaya't ngagdandanag kayo, gapo kanyak. Ricky, anak ko. Inkarit kada kayo ayaon kayo iti kinarigat nanang, tatang. Inka gumaak tinagadal. Kat nagturpusak iti kinamaestro. Ngam na paayak ang nakastrag iti trabaho. Ngam ita, may sa ako anay a pulis. Kat adan mako na natalgad at trabaho. Iso amatong palkon ti karit kada kayo. Makaaon tayo iti kinarigat. Agbaliwan ti biyag tayo. Na yan. Makaisip makita mo na ang assignment ko. Agbantay ka dagiti agprotesta nga estudyante. Dagito yung aktibidad tin kagumakaliniklikan inagad adalak pailaan. Oray no permiti panangawis kanyak. Jaklaki dagbidot. Ni Manong Julius Dayjay. Isong agpaiso. Paiman. Nakita na ko ni Manong Julius. Nagdardarasan na pimanaw. Ikagumakasuruten. Masapol ang makasaritak. Anyatar aramidan ni Manong Julius dito'y. Apay nga adda dito'y ayan dagiti agprotesta. Unay ti siddaaw ko idinakitak ni Manong Julius iti ayan dagiti agprotesta manang Emmy. Timpagarup ko ngamin kat nabayagan anak aturpos. Ngam iti nakitak alangana, masiguradok amay sapay laang nga estudyante agsipod ta naka-uniforme. Idilaang anapanunot ko, itinabayag matbasit apa nagkakadwami, idi agad adalak pailaang, jakman la nadamag apulos no anya ti kursuna. Inka gumaak ang makasarita ni Manong Julius, ngam nadnadlaw alinikliklikan nak. Inaramat ko nga rod ti resources ko kas pulis, kat dita naduktalak, asaan gayam ang nagturpos ni Manong Julius. Kat nagtalinaad nga estudyante, agsipod ta iso kat kamang ti NPA nga agrek-recruit kadagiti agtutubo nga agbalin a kamang da. Naduktalak pay at ibagbaga na idi kanyak nga exposure kat ti panakisinsin narak da kadagiti kamang ti makakanigid a grupo nga adda iti kabambantayan. Kat ijay damutan asan sanayan dagiti agtutubo a maal-alilaw da. Idi matlaang ana amiris ko na imbaglaangan, taim prioridad ko idi tinagadal. Ngam tinagpailuyos iti panangalukoy kanyak idi ni Manong Julius. Saan la aday tamanang,
Naamiris kumatlaeng nga iso siguro asa anak a napagasatan a nagbalin a maestro nga uray pa'y rehistrado akon taadda sa bali a misyon ko. Dayta ket ti makatulong ak amang tulong kadagiti agtutubo tapno saan da maallilaw dagiti makakanigid a grupo. Sapay la kumata babaan iti innak insalaysay makapagpanunot met dagiti dumdumngeg nang runa dagiti agtutubo nga agbalinda nga alerto ken managpaliiw tapno mailisi da iti anyaman a dakes ken peggad. Agyaman akmanang to'y pagayam mo, Ricky. Pagayam ko a Ricky, maragsakan iti nagbalin agasat mo. Husto ka, naimbaglaangan tadi ka nagpailuyos. Tano nagpailuyos ka, amangan no saan mo mat apagnumnumaran ita ti bunga ti baligim. Itultuloy mo nga rod ti tumulong amangigiya kadagiti agtutubo tapno saan da maisya si iti dalan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugod, iti danal tibiyag.